Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккаг аз цӕуы армукъа-равдыст «Чырыстон Ир». Сӕ продукци дзы равӕрдтой Уӕрӕсейы, Украинӕйы, Белоруссийы, Грецийы, Иерусалимы ӕмӕ Молдовӕйы аргъуантӕ ӕмӕ моладзандонтӕ. Балхӕнӕн дзы ис аргъуаны дзаумӕттӕ, чингуытӕ, дзуары нывтӕ, мыд ӕмӕ хосгӕнӕн кӕрдӕджытӕ. Армукъа-равдыст «Чырыстон Ир» кадджын куывдӕй байгом кодта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Зосима. Кадджын мадзалы архайдта Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Хицауады Сӕрдар Такъоты Сергей. Ацы аз равдыст арӕзт у Уӕлахизы 70 азы кадӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕ программӕйы ис бирӕ патриотон ӕмӕ хъомыладон мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн уал уыд сывӕллӕтты нывты конкурс. Ацы аз Уӕрӕсейы литературӕйы азыл нымад кӕй у, уымӕ гӕсгӕ арӕзт уыд эссеты конкурс дӕр. Равдысты уыдзӕн культурон-рухстауӕн программӕ дӕр. Къуырийы дӕргъы адӕмӕн ӕвдисдзысты чырыстон диныл ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстыл арӕзт кинонывтӕ, уыдзысты фембӕлдтытӕ ветерантимӕ. Цымыдисаг уыдзысты дины, зонадон ӕмӕ аивадон чингуыты презентацитӕ. Бирӕтӕн ӕхсызгон у, армукъайы программӕйы дины кусджытимӕ фембӕлдтытӕ кӕй уыдзӕн, уый. Адӕмимӕ аныхас кӕнынмӕ ссӕудзысты Ирыстоны аргъуанты кусджытӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты сфӕлдыстадон коллективтӕ дӕр. Армукъа ахӕсдзӕн иуӕндӕсӕм маймӕ.